Pita dolo. Hi, hello. Azir ding klui bam buthot blogs ka bondha thulo don mari tum non bang ke pini bang ke jui dam ji ke langminso. Tak dam pulo don mari tum pujir pita dolo. Asinon dam bom lo de don mari tum. Let's see nang lang dik bom oi. Non bang ke dam bom lo jola hunaru. Lang mesen apu ke duhut lang meu la ta don mari tum la mir theng pi theng prang ta la apu duhut bang lang meu obia he. Kasi non bang ke dam bom lo. Non bang ke dongka nang lithela don mari tum dongka pen non langminso dam bom lo ta bang ke April arong he apulang meu lo non apor lo majo non bang ke pulo ke bar thulo 1 person 10 rupees bike parking 10 rupees car parking 20 rupees thong yo amat arlo ko ansi ke me kelang no ma non na paklang bot po let's go hade pu jerpi bang ka dolo kijui lo tha Tier thia liar lo ampar bang ke mir bang ta do he non si ke mila mat inglong ade me yo la sikardu nang ponon ke dam ning arbe da yang sir pini ge la hai bang ke mir lo a mir bi hoi hai lang la penon si e bom lang yo mon ke palang me pik po bon I feel that jo don mari tom non bang ke dak ang song anang le lo yo isi resort si kang pui piar bon dak dhaba lai hadi dak ayo hor pinene ki ju na dimpo I think hal hai talagang par bang hal bang hem tap bang karu dam dam dim lu fu da bang e la pulo a view bang kalang mesan jerpo jerpiatom inglong ang song ampar ke mir hai huita elomati di ampar ke la pu are bare bang mir elo hu dak an bang ke hem theng song dolo hu la dak bang hi ho ampar halak si dam na non bang dak athak anang le lo jo la so derang lo kardu po hu dak ene ki jui lo da halu prang ki jui lok pian hai don mari tu par hapu bang ka dongka ko na lo ni ang ton chachar lap lo dak athak sipen ke non bang dak so hema thak ardu langam lang hadak pen wow very nice la bang theng pi pen si yo kimpa melo yo lang mesen na benon bonda bom lo bonda pa me mir ta pakhai pik lo bote ang ton complete lo bote lang me pik poda don mari to alam arjan mang kelan si pajut ikok lo domethak me kardom ampar ke lason ki ju yadim lang bote like comment subscribe and share noi thank you and love you bye bye